Malawi Brief. Tikupasirani kulinji wa lero pa 25 February 2026. Doti mwafika tikambirani nkhani zokhudza dziko. Iya lero ndiyo khudza ganizo la boma lofuna kuchita kafukufuku ina kukhudza ngozi ya ndege yomwe inatenga moyo wa wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena oposa asanu. Zimenezi zalengezedwa dzulo mnyumba yamalamulo ndi nduna za malamulo Charles Muhango. Nde mu studio muno tikhale ndi alendo angapo Felix Njawala amene wayimirira chipani cha UTM, tikhale ndi Moses Kunkuyu olankhulira wakale wa boma amenenso ndi chief whip wa chipani cha Malawi Congress, Shadrack Namalomba olankhulira boma komanso Wanangwa Chafulumira wakonkuno ameneyu ku Times. Ndiye tikutero tu mtsiku lalero arankhani athu so tikhale nawo Yohane Simon Mamo Ali komanso Files in Tambo amene amve maganizo a Malawi kuti kodi iwowa nkhani ayilandira motani. Honorable Felix Njawala, mawa wabwino madzuko bwanji mawa uno honorable? Tadzuka bwino kanza tikumene. Tadzukanso tiliso ndi Honorable Shadrack Namalomba palaini pa olankhulira boma. Anamalomba mawa wabwino tikuendeni ku program ya lero ya kulinji. Mawa wabwino konse kumeneko mawa bwino. Zikomo komanso tili ndi Moses Kunkuyu amene wanda olankhulira boma akale komanso chief whip achipani cha Malawi Congress party. Honorable Kunkuyu tikulandireni ku program ya kulinji lero. Tathokoza. Zikomo komanso tili ndi George Pili kucho amene wamathirapo ndi manga pa nkhani za ndale. Bambo Pili tikulandireni ku program ya kulinji. Chabwino line ikhanga likuvuta komanso tili ndi Wanangwa Chafulumira amene atithandize kuthira ndi manga mstudio muno. Wanangwa tikulandireni ku program imeneyi. Tathokoza kwambiri. Tiyambe ndi Felix Njawala, chifukwa ino ndamene munayikhanga nkhani munafusafuso ngati sakula kwetsa mundikoza mnyumba yamalamulo kuti kodi nkhani imeneyi ili pati. Ife tikufuna closure. Njawala chimayenda m'maganizo mwanu njani poyamba? Zikomo kwambiri. Nkhani ikulu kwambiri ndiyonena kuti tili ndi nkhani imene inati nkhaniyo malingana ndi maganizo anthu enafe kutheka tilipo ambiri oganiza choncho kuti ngozi imene inachitika kuchikangawa anthu tili nayo mafunso ambiri, ndi mafunso amenewo tidakhulupirira kuti kafukufuku amene ankachitika adayenera kuti yankha mafunso amenewo. Ndiye zinapezeka kuti kafukufuku uja wachitika komano mafunso aja adakali chikhalire choncho. Ndiye tidayankhula ndithu kuti ifeyo tili ndi mafunso. Ndiye mu nthawi imeneyo timauzidwa kuti ndiye ngati muli ndi mafunso ndi kafukufuku uyu pangani wanu. Pamene malamulo a dziko lino samavomera kuti akakhazikitse inquiry nzika, koma mphamvu zimenezo zimakhala ndi president wa dziko. Ndiyeno tinakhalabe tikumapemphabe boma kumaliwumirizabe kuti lipange kafukufuku amene mchingereza amati independent, chifukwa tidaona kuti makafukufuku enawo samaoneka bwinobwino. Ndiye pamene boma linasintha tidafika ku parliament, choyambirira kunali kupempha boma kuti litimvere pempho lathu lokuti likhazikitse kafukufuku amene akhoza kuyankha mafunso amene tili nawo. Ndiye tidayankhidwa nthawi imeneyo kunena kuti president ayisiya nkhani m'manja mwa minister of justice kuti iwo apange advise kuti kodi nkhani ipitirira motani. Ndiye minister of justice adalonjeza nyumba ya malamulo kunena kuti apanga zimenezo ndipo abwera ndi yankho limene angakhale nalo. Ndiye zitatero chifukwa chake tidaona kuti tiafunse minister of justice kuti kodi nkhani icha idazidwa m'manja mwanu mpaka dali pano ili pati. Ndiyeno dzulo ndi limene atiyankha minister of justice andiyankha kunena kuti nkhani yonso anayiwunika
ataunika anapeza kuti mukafukufuku amene adachitika muli mwambiri mmene simunayang'anidwe, ndiye apereka malangizo kwa president a dziko lino kuti mpofunika kuti kafukufuku achitikenso. Ndiyeno president anapatsa mphamvu a Minister of Justice kuti adzanene zimenezo mparliament, komanso malingana ndi lamulo limene limanenera kuchiranso parliament kuti tsopano ikhazikitse committee yokuti ipange kafukufuku amene angakhale okuti ndithu timupondereze. Mwina ndilekere pamenepo. Oya, musanapite ndi introduction yanu, a Honorable Njawala. Mafunso anu amene sanayankhidwewo ndi ati tangu achitani list mwachangu tipitese kwa magesti ena. Mafunso amene muli nawo ndi ati? Choyambirira ndege simangouluka ngati mmene mayendera galimoto. Ndege imakhala ndi zipangizo mu ndege zimene zimanena mmene ndege ikuyendera, zimene anthu amu ndege mwakukambirana, komano tidapeze mayankho kuti kodi zipangizo zimenezo zili kuti. Itachitika ngoziyo, kunapezeka kuti panali ma statement osiyanasiyana amene amachitika. Ma statement amene aja anayeneranso kuti mukafukufuku muja akhalenso ndi mayankho ake, kuti amene amapereka information imeneyo mwachitsanzo kwa president anali ndani, kuti amene amanena kuti ndege idakafika ku Mzuzu idabwerera anali ndani. Chifukwa mukafukufuku yonso timapeza kuti akuti ndege sidakafike, kodi ndege sidakafikedi kapena idabwerera munjira kapena zonse zija sizidayankhidwe. Chinthu china chonena kuti mukaona mmene amayankhulira anzathu asilikali, mmene amapanga amathapita kutchire kuja ukasaka kuti kodi kwachitika chani, anali madzulo, koma anapezeka kuti zidayimitsidwa zimene zija kuti basi pitani ku nyumba tidzayambiranso mawa. Kodi no adayimitsa chifukwa chani? Amene adayimitsayo adali ndani? Kumene kuja amene amakasaka anali asilikali okwana 8 malingana ndi nambala imene adawerenga anthu amene anali kumeneko, anthu oyimirira chipani. Kuti ukasaka vice president ndi anthu okwanira 8 pa ngozi ya ndege, angakhala asilikali 8 okha, kodi amene adanena kuti apite 8 ndi ndani? Komanso panali zifukwa zanji zosira asilikali 8. Timaona ife kuti president amayenda ndi asilikali mwina over 100. Kodi no chinachitika nchiyani kuti asapita asilikali ambiri ukasaka ndege imene yasowa? Mafunso onsewo ndi alipo ambiri, mwina apapanda kukamba mafunso ochepa chabe. Sonsezo zinaenda kukhala ndi mayankho kuti Amalawi adziwe kuti izi zidachitika chonchi chifukwa cha ichi, chifukwa cha ichi. Chabwino Anjawala, mufunsenso mafunso enawo nthawi ina. Tipite kaye kwa Moses Kunkuyo, Honorable Moses Kunkuyo, amene munkayankhulira boma nthawi imene ngozi imachitika, komanso ndinu chief whip pa chipani cha Malawi Congress m'nyumba ya malamulo. Inuyo choyamba mwayilandira bwanji nkhani yonena kuti pachitikenso kafukufuku wina okhudza ngozi imeneyi? Honorable Kunkuyo. Zikomo kwambiri. Nkhani imeneyi ifeyo tayilandira ndi manja awiri komanso mothokoza, chifukwa pena paliponse pamene pachitika chinthu chimene chitafufuzidwa pakutsala mafunso, chimakhala chiyembekezo kapena pempho la wina aliyense kuti pakadzapezeka mpata wina mwina titadzayeseranso kufunsa kapena kuti tingalandire mayankho ku mafunso amene akutsalira. Ngozi yangati imene inatigwera si ngozi yaying'ono, ni ngozi yayikulu imene mwinanso mafunso amene angakhalepo sangathe pakamodzi, ndiponso ngakhale titapanga kafukufuku wina ngati sitingamupange mosamala tikhoza kupezeka tasiyanso mafunso ena. So tithokoze kuti nkhani iyi inabwera ku nyumba ya malamulo. Mukakumbukira bwinobwino inu yonso ngati atimes amene mumatsatira, mukumbukira kuti ifenso ngati Malawi Congress Party tinayankhula kwambiri mbuyo mosemu zopempha kuti bwanji kafukufuku uja atachitikanso.
pamene limabwera funso la Honorable Jawara ndiye kuti musuzumire pa order paper paja panali pali funso limene limaoneka loti lufuna kufunsidwa kuchokera kwa memba wa MCP wa Dedza Kasini pa nkhani yomweyo. Komanso memba wa MCP wa Lilongwe Mpenu anapereka funso pa nkhani yomweyo. Ine napangaso funso langa pa nkhani yomweyo pete mawuza kuti ayi kuli funso la Honorable Jawara limene litayankhidwe pete natayi mwayi lumeneyo. Kusenzera kuti chidwi chokuti tosefe tikufuna mayankho atakhalapo ndi cha wina aliyense. Nde tachilandira chimenechi manja awiri komanso mwapadera tikufuna kuthokoza President Mutharika chifukwa chakuti iwowo povomereza kuti pachitikire kafukufuku wina ndi chinthu chimene chipatsa kampumulo kena kwa anthu akubanja, kwa anthu kaya azipani, kalenso kwa anthu andale general komanso amalawi onse. Pali nkhani zina zimene zachitika zimene anthu akhoza kukhala nazo pa mashoda yawo ngati zowaloza chala kwa moyo wawo wonse ngati patapanda kukhala kafukufuku wina. Kusonyeza kuti mafunso amene angafunsidwe pano kuchokera kwa Malawi mbali zimene akuona kuti sizinapatsidwe mayankho zithandizira kumasulanso anthu ena amene amasowa mpata kuti khozo zamasuka pati chifukwa cha zimene zimayankhulidwa. Mokuti tithokoze kwa atsogoleri chifukwa cha dongosolo limeneli, tikukhulupirira kuti ndondomeko yake mmene iyenda ndi cholinga chofunadi kupereka mayankho amene Amalawi akuafuna. Akunkuyu inuyo nthawi ngozi inachitika nthawi imene inu muli mboma, kafukufuku wanu munamuona bwanji? Kafukufuku amene anachitika mu nthawi yanu titero anachita chakampari kuchita zakafukufuku andeka ku Germany komanso kunali inquiry mundikuza kandikula kuitsa pa inquiry po. Inuyo ngata boma la Malawi Congress Party munakhutitsidwa ndi kafukufuku amene uchi? Kafukufuku amakhala ndi mafunso okuti ayankhe. Ndipo mafunso amenewo akaperekedwa amenewo ndikuyankhidwa ndiye kuti kafukufukuyo wafikira chimene anapatsidwa kuti ayankhule ma terms of reference. Ngati mafunso achepa kafukufuku sangakafunse mafunso amene sanaperekedwe. Ndiye kafukufuku chakachitika ripoti inaperekedwa kwa Malawi kalenso inolemba ndikusankhana maperandira. Ineyo sindingabwere pano ndikufotokozera ngati akhutira kapena hayi chifukwa chakuti Amalawi amene afotokozera Honorable Jawara akuti panali mafunso ena amene sanayankhidwe. Koma mukamva mmene akufunsira mafunso enawo muona kuti mwinanso ni mafunso amene sanafunsidwe ndipomwe. Kusonyeza kuti pali mafunso ambiri amene sanafunsidwe Amalawi akuzofuna kuwafunsa. Ndiye kuti pamakhalabe chamati incremental investigation. Investigation ina inachitika koma chifukwa sina pakisava maparameters ena, there is no harm ukabweranso ndi mafunso ena owonjezera amene samathaubwera ngati supplementary kuchokera ku mafunso amene ayankhidwa kale. Ndiye chimenecho chimapangitsa kuti ufunsa ukhale kopitirira ndipo mayankho azikhala akubwerabe malingana mmene anthu akufunira chifukwa cha mafunso amene akubwera anyuwani. Tisanene kuti tinayiona bwanji matinene kuti mafunso ena alipo ndi chinthu chabwino kwambiri mafunso amene wafunsidwe ndipo ayankhidwe. Chabwino tiliso ndi Shadrack Namalomba amenewa ndithu ndikulankhulira boma komanso mtsogoleri wa dziko lino. Anamalomba boma la DPP lapangiranjo chiganizo chimenechi funa amene akuzomafunsa kuti mwina nkhani imene tikanango isiya tipite chitsogolo as a nation. Why this decision? Why now? Tithokoze kwambiri kwa chankhani imeneyi. Mongo yamba kugwirizana ndazi nzanga. Imfa imene idadigwera kudzera mu ngozi ya ndege idakhudza Malawi ina aliyenseyo chifukwa atsogoleri athu amene anali mmene muja anali atsogoleri athu ena abambo athu ena mayi athu ena maankolo
ena anathu tinali ndi tonsefa Malawi tinagwidwa dzanzi kuti no kodi chachitika ndi chani. Ndiye pamene mukufunsa kuti kodi no boma chachitika ndi chani, nditero kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani chonse cha DPP ndi boma lonse la DPP lidanena kunena kuti pamene tikukalowa mboma tionetsetsa kuti malamulo azitsatidwa, komanso anthu boma lathuli likhala boma lotumikira Malawi, loyika Malawi pakatikati ndithu patsogolo. Ndiye nkhani ngati imeneyo mmene idachitikiramo anthube nkumapezera kuti akudandaula mayankho sakuyankhidwa mmene anenera Anjawala. Komanso kupeza kuti zambiri zokhumudwitsa zili mmenemo, ena kumakhala ngati tikuzowetsa ndale, ena kuzoonetsa kuzipanga kukhala ngati nkhani ikusokonezanso mtendere wa dziko lathu lino. Ndi pameneno a president athu adanena kuti a Minister of Justice aonenso nkhani imeneyi kodi idachitika bwanji, ripoti imene adapangalo akaona ndeno apereke uphungu kwa presidentiyo. Ndiyeno zimene zachitikazo mwina kungonjezera kuti no a Minister of Justice ataona wapezeka kuti ripoti limene idapangidwa kafukufuku amadapangidwayo adali wosagwira moyo, titero kunena kwake. Chifukwa chachani adapanga masiku ochepa, masiku Saturdays, chifukwa chachani kunapezeka kuti mmenemo anthu amene amayenera kuti abwera adzaperekera umboni adaperekera anthu awiri okha, ngozi ngati imeneja kudzaperekera anthu awiri okha. Chifukwa chachani wena kuti amachita mantha, chifukwa pa nthawi imeneyo panali ulamuliro wa Malawi Congress Party. Zambirimbiri zimene zikukambidwa mmenemo, komanso kupezeka kuti no malipotiwo akuti aku Germany sadali otino oyankha chindunji, chifukwa no amapezaso information yawo kapena amagwirisa information kapena mauthenga ena amene sanali woti verifiable by factual evidence. Ndiye zimene zapangisa kuti iyayi ndikutiso kubwerano kwa Anjawala ndiye na amene anafunsa nyumba ya malamulo kuti iyayi kodi nkhani imene tiyendetsa bwanji, zangophatikira kuti no kungonjezera kuti iyayi nkhani ili ndi Amalawi akufuna kuti tionenso kuti chidachitika ndi chani. Ndi chifukwa chake pano tathokozesa president, ndigwizane ndi Anjawala, ndigwizane ndi akonkuyo kwathokoza president kuti iyayi nkhani yanena kuti ibwererenso, ndipo mabweredwe ake isakhale yakuti no kupanga appoint commission of inquiry yochokera kwa president. Chifukwaso idzakhala mwina ndi mavuto ngati mavuto amene takumana nawo ndi ripoti limeneli kuti no mwina terms of reference kapena kuti no mafunso oti akafunsidwe mmenemo akakhala kuti no anthuwo achita kuwapangira dzalowaso dzina zake. Koma ibwere ku parliament kuja kumakhala parliament ndi mphamvu yakuti ino itofufuza nkhani ngati zimenezi, ndipo anthu adziyitanidwa. Ngati munthu akukanika kubwera amampanga timati sabupina, timakhala ngati ino khoti, ndiye khoti ija lizimuyitana munthu uja ndi kubwera kuti azaperekere umboni. Ndi izizo tithokoze kuti no zafika chonchi, chifukwa chakuti a president athu ali ndi chidwi, komanso tonse kuboma tili ndi chidwi kuti tionetsetse kuti nkhani imeneyi zisadzachitikenso zimenezi nzochititsa manyazi kuti no munthu wamkulu ngozi kukagwa mmene akunenera Anjawalamo osadziwa kuti chachitika ndi chani. Ndi tidziwe kuti no chachitika ndi chani kuti kutsogolo kuno mwina zinthu ngati zimenezi zizakhale kuti no zisamachitikenso kapena tizizazipewa. Kuyankhula kwake ndiyankhule choncho ndithu. Chabwino wanangu atisanapite kwa imamu wa nkhani ndi imeneyi akunena kuti tichitanso kafukufuku wina. Yeah. Zikufunikira bwanji zimenezi? No, ndigwizane nawo wose amene alankhulawa, Felix Njawala, Moses Kunkuyu komanso anduna amene angomaliza Shadrack na Malomba. Ndizofunikira kwambiri. Kufunikira kwake ndi kwakuti nkhani inakhala ngati kungopitirira, ngakhale kuti panachitika kafukufuku wina mbuyomu okwana muwiri, komabe pali gulu lina la anthu limene silimakhutira kuti amwina kafukufuku ameneyo akuoneka ngati sanayende bwino. Ndiyeno nkhani iliyonse imafunika ifike kumapeto ithe.
kuti ithe pafunika chika chani ndi nkhani yake ndi imeneyo yoti kubwere kafukufuku wina ameneyo kafukufukuyo atachitidwa mwaukadaulo titsindike pano kuti sikungonena kuti kafukufuku tikunena kafukufuku amene anthu akhutitsidwe kuyambira pachiyambi faziyambira kuti kodi akufufuzayo ni ndani anthu akangokhutitsidwa kuti amene akufufuzawa ndi anthu komiti yoyenerera kenakono ndi chikhulupiriro kuti kumapeto kusondeta anthu zotsatira za kafukufukuyo azagwirizana nazo ndimafuna ndiwonjeze pano kuti pali zinthu zingapo zimene amalawi tikuyenera kutengerapo mwayi choyamba nthawi zina anthu akhoza kumangoti ya tipange kafukufuku ena kumangolankhula komano ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti mmene akatsekula ano kafukufuku aliyense amene akuganiza kapena akudziwa kuti ineyo ndinawo umboni kuti ukhoza kuthandiza pa nkhani imeneyi adzatengerepo mwayi kukapereka chifukwa nthawi zina chimativuta nchoti anthu amatha kukhala mwina amangolankhula ndeni kafukufukuyo kumusegula osapitako osakanena zimene akuganiza kuti iwo akuzidziwa chimene chikhozo pezekanso kuti ngakhale kupangidwa kafukufuku watsopano palibe chimene chachitika pali chinanso chimene tikuyenera kuganiza ndi chakuti kafukufuku mwina atachitika mukhoza kuona kuti mene amati ena ndi osakhutitsidwa pali mbali ina imene mwina inakhutira sopano pali ena amene sanakhutitsidwe mwina amene akhala akuloza anzawo zala pali anthu ena kuti mwina pamaso pa anthu ndi olakwa kale anthu amene onso ndi mwayi wawo woti amasulidwe atakhala kuti ndi osalakwa ngati alolakwa ndiye kuti basi malamulo agwire ntchito so ndi wofunikira kuti athatse nkhani komanso kwa iwo mabanja amene kaya ndi achibale ena ndithu ndi azimuna awo akazi awo ndi mwayi wawo woti mwina apeze mayankho omalizira komanso china chimene ndifunira kuwonjezera ndi chakuti tikati kafukufuku sikutanthauza kuti akukatha amene ife tikuganizira chifukwanso vuto lina ndi limenelo vuto lakuti kafukufuku asanayambike pali gulu lina limene likuti sinakhutire limenelo lisaganize kuti chifukwa choti sitinakhutire ndiye kuti kafukufuku watsopano asintha zakale abweretsa zimene tikhutireno pano kapena kuti amene anakhutitsidwa aonoti uyuyu kafukufukuyu angotsindika zimene tinatani kale tinanena kale chimene tutanthauza nja kuti tizikonzekeretse chifukwa anthu ambiri samadzikonzekeretsa kuti izi zikhozothera mbali ina iliyonse imene ndiyosemphana ndi imene weyo kutani ukuganizira so zikasemphana ndi imene ukuganizira sizimatanthauza kuti zinthuzo sizabwino kapena zabodza ndiye kuti nkhani ikhala yangonangona sidzatha chabwino anjawala ku Malawi kuno kuli ndi kuthekera kotani kuchita kafukufuku wa ngozi ngati amene imeneyi inuyo mukhulupe kuti komiti kunyumba malamulo ingachite kafukufuku wa ngozi ngati imeneyi are we that sophisticated ngati dziko zikomo kwambiri ngati munamvetsera dzulo funso limene ndinafunsa minister justice nkhani ina inali yofuna kuti atiunikire kapena pakhale kukambirana kuti kodi ikhoza kupanga zotani parliament kuti notipeze akatswiri ambali zina zimene ku parliament kulibeko ndiye analongosola kunena kuti ngakhale iwo mmene amaunikira ma report amene analipowa anali zina zimene iwo samazitsatira bwinobwino chifukwa chokuti alibe upangiri wa mbali ngati zimenezo ndiye amanena kunena kuti anagwiritsanso ntchito anthu ena amene ndakatswiri mbali zimenezo kuti awathandizire kuyang'ana mbali zimene amaona kuti iwo alibe kuthekera ndiye parliament nayonso mbali zonse zimene ingaone kuti ilibe kuthekera ipeze akatswiri mbali zimenezo ndiye anapitiriza kunena kuti ngakhale olo zitakhala kuti zikufunika kuti abwere akatswiri ena kuchokera maiko akunja zimenezozo parliament ikhoza kupanga zozena kuti mbali zina zimene parliament ingaone kuti ilibe upangiri palibe akatswiri aka zimenezo ndiye kuti ipeza akatswiriwo komanso nthawi zina anthu adazolowera kunena kuti pamene akupereka umboni under oath amatha kupereka umboni wabodza podziwa kuti anthu sangadziwe kuti akunama
ndiye kuti parliament iso iyang'ana mbali imeneyo ndi pempho lina limenenso litaperekedwa kutsogoloko kuti parliament igwiritsenso ntchito njira zija zimene munthu akanama zimadziwika. Pali makina amene amatha kudziwa kuti munthu uyuyu akunena zinthu zabodza. Ndiye zimene zonso zikakhalapo ndiye kuti pamene kafukufuku uyuyu akuchitika ripoti yake ikamadzatuluka ndiye kuti anthu tidzakhutitsidwa kunena kuti mafunso onse amene timaona kuti alipo tsopano ayankhidwa mwachindunji. Ndiye pa nkhani ya ukatswiri, yes, parliament singakhale ndi ukatswiri wonse kapena m'Malawi muno mwina sitingakhale ndi ukatswiri wonse, koma pali zinthu zina nzonena kuti akatswiri ake muno alipo, akatswiri ake ku parliament alipo. Zimene palibe ukatswirizo anduna anena kuti parliament ikhoza ngakhale kupempha ena amene ali akatswiri ngakhale atakhala kuti mwina ali maiko akunja. Tabwino wanangu. Yes, nimafuna nditengerepo mwayipe basanapite anjawala. Pali funso limene anthu ena akufunsa kuti kodi commission iyo imeneyo of inquiry kapena titene kuti kafukufuku pachichewa ni imene akubwereramo akutsatira malamulo, chifukwa akuyang'ana kuti nkhani za kafukufuku ngati wa commission inquiry ku Malawi kuno tikatengera mu constitution zimakhala under executive. Komano parliament ntchito zake zili ku I think section 66 ya malamulo. Kuwerenga ndandanda wa ntchito za parliament pa section 66 sipakupezekapo bwinobwino pamene pakuoneka kuti parliament ikhoza kupanga commission of inquiry. Zatsatidwa malamulo bwinobwino. Sindikufunsa ndi anthu amene ali aza malamulo kuti ine si wa malamulo ngati anthu ena. Anjawala. Alo Anjawala. Ziko mwambiri ndiyankhule moteri. Nyumba ya malamulo ili ndi mphamvu yopanga malamulo omwe ikhoza kugwiritsa ntchito. Ndiyambire pamenepo. Timakhala ndi timati standing orders. Standing orders athu amene tili nawo parliament amatilola kupanganso malamulo amene tikhoza kugwiritsa ntchito parliament. Makamaka standing section 60 subsection 2 ya constitution imanena kuti parliament ili ndi mphamvu yopanga malamulo ake kapena kuti yopanga mmene iyo ikufuna kugwirira ntchito ndi mphamvu zimene parliament yo inapatsidwa. Ndiye kuti no nkhanija ya oversight tikati oversight ndiye kuti no ikulowa pena paliponse pamene tikhoza kupitapo. Nchifukwa chake mudzapeza kuti ku parliament kuja timatha kupita kukafufuza kuti kodi ubungwe ili ndalama zasowa bwanji, kodi uku zachitika zinthu motani. Ndiye pamene no abwera anduna nkudzanena kuti mphamvuzo tili nazo, ndizoona ati mphamvuzo ndithu tili nazo chifukwa ife tikhoza kupanga malamulo athu. Section 70 ya constitution pali ndime ina imene imakamba kwambiri imachita emphasize nkhani ya oversight over the executive. Over the executive kusonyeza kuti tili ndi mphamvu yoyang'ana kuti kodi kuboma kukuchitikako chani. Ndiyeno tikayang'ana ndime zimenezo zikutipatsa mphamvu. Komanso ndime ija imene imapereka mphamvu ku parliament timati parliamentary powers and privileges imene imatilola kuti tikhoza kumuyitana munthu wina aliyense kubwera kudzaonekera ku committee ina iliyonse ku parliament. Tikhoza kumuuza wina aliyense abweretse madocuments ena aliwonse amene ife tikuwafuna. Zimenezozo amazichita atalumbira kusonyeza kuti ndithu tili ndi mphamvu zokuti tikhoza kupanga inquire china chilichonse. Ndiye mphamvu zimene zijazo tikazigwiritsa ntchito ngakhale pa nkhani iyi ikhoza kutani zikhoza malamulo imene lolo kutilola ndithu. Komanso tili ndi mphamvu zokuti tikhoza parliament ikhoza kusankha committee kupanga timati ad hoc committee pa nkhani ina yache imene nthawi imene yoyo ikufunikira kuti ifufuzidwe. Ndiye kuti no ikapanga ad hoc committee imeneyo pa nkhani imene yoyo ndiye kuti parliament ija ili ndi mphamvu zokuti
ikhoza kupanga kafukufuku. So sikuti pali kuphwanya lamulo lina lilonse pamene papa ayi malamulo akuipatsa mphamvu parliament ndithu kupanga china chilichonse chimene ikhoza kufuna kupanga ngati za kafukufuku. Tabwino Anjawala kwa Shadrack na Malomba anathawa pa line pa malinga ndi za network izi. Ana Malomba ena akuona ngati kuti muchita target wina wake. Makomiti ano akhale fair motani amene mutachita institute wa even kafukufuku winayo akhale fair motani pofuna kuonesa kuti musachite victimize anthu ena. Tithokoze chifukwa cha funso limenelo. Koma kamanena kuti tikupanga target wina wake yo ndani. Yeah, sitichula koma inuyo taliyankhani funso la Malawi kuti sinanga ndale pena pake zinthu zina zimangolowetsedwapo ndale. How fair will your investigations be Honorable Malomba? Chifukwa chake tikunena kuti khani ibwere pambalambanda. Isakhale ngati kuchitidwa maofesi kapena maboardroom. Amalawi aona zikhaso ndi mafunso kufusa. Nchifukwa chakuti kuti ibwere ku parliament. Ku parliament ikafika ndikumeneno Amalawi aja kudzera kwa aphungu komanso Amalawi wadzibwera ndikumadzafusa mafunso. Ndetitero kuti no njira ina yoti no kusonyeza kufunisisa kuti kapena kuonesesa kuti no isakhale ngati ilowe mundale kapena ilowe maudani ikhale yodzera ku parliament. Ku parliament konso anthu okhala mmenemo asakhale anthu amene akukhudzidwa. Pali ena ndi ma MP amene adatengapo gawo pazoyankhula pazochitachita pa nkhani imeneyi amene onso saini akukhala mmenemo. Komanso pali ena mwina amene adayankhulapo zina ndi zina zidachitika asakhalenso mmenemo mukhale anthu akuti no akatithandizire kufufuza kuti tione chidachoka njovu nyanga ndi chani, chidachitika ndi chani. Ndino mwina mwake kuyankha funso limenelo kuti ndale ayi zimenezi zachitika kumene tunena kuti pite ku parliament mo tikukhalanso nkhani yake kokhayo tikufuna kuthawa nkhani imeneyo. Chifukwa tikapanga kubomako mumva kuti boma la DPP likudana ndi Malawi Congress Party, likudana kapena ndi achakwera, likudana kapena ndi akunkuyu, likudana ndi akuti koma tipitise ku parliament kumene kuli anthu osiyanasiyana kumeneko akafufuzaso pambalambanda. Kumakhala commission imakhala open air ndiye kuti inu yonso ma media houses mukakhala mutsatira komanso muthanso kumaona mmenemo akatuluka anthu aja wafusa mafunso aja inunso nkuwafusaso pambali pakepa kuti athandauzire bwinobwino. So zonsezo zikakhala zikuchitika pambalambanda kuti Amalawiso akatsatire, Amalawiso adzikafusa ndikuona kuti nkhani yafika kumapeto. Titero kuyankhula kwake kuti ino anthu asadandaule nkhani siyandale, nkhani ndi ya dziko. Tikufuna zimenezi ngati wina akanatengapo gawo la upandu ameneyo akapezeke ndipo akandiye chilango. Koma iye ngati inali ngozi yakuchoka kwa Mulungu ndiye tionenso kuti kodino tingatani kupita kutsogolo. Mwina mwake zina zake zidalakwika mmenemo zimene zidalakwikazo tingazikonze bwanji. Titero kunena kwake koma cholinga chake ndi chakuti tisakhalenso ndi kuti ino nkhani imene izikhala yandale, izikhala yotozana yolozana ikhale nkhani yoti tiyimalizitse kumapeto. Anthufe tiyambe miyoyo yathu kuyenda bwinobwino, tilire tidzalira komano tidzalira nkumapita patsogolo koma osati dzingokhalira kulira nkumakumbukira kuti koma nkhani isidayende bwino. Akunkuyu mukukhala ndi feeling yoti mupangidwa victimize inu ndi chipani cha Malawi Congress ndi president anu achakwera muli ndi mantha anthu ndina lonse kuti awatukha ngati akusakasaka ifeya akunkuyu? Ndimene ndifunso kapena Mapanga Express kuti muli ndi fear? Iyayi ndifunso kuli question mark kumati ukonapo. Mmene munayankhulira muli ndi fear? Ayi mantha amenewo palibe chifukwa mmene afotokozera ndiona na Malomba ndaza kuti kafukufuku akachitika mwa open komanso mmene ayankhulira ena kuti anthu amene angakhala okhudzika ndi kafukufuku ameneyo akakhala kuti dziko sitingawayang'ane ngati akhoza kukhala ndi zolinga zina. Kafukufuku ameneyo zidapangitsa kuti Amalawi amulandire kuyambira ndi akubanja ngakhalenso ndi anthu amene amafunsa mafunso amene wawa ku Nyumba ya Malamulo.
ndekuti tsenga lemleni lolemekeza chimene akumabanja angafune komanso kulemekeza chimene anthu amene apemphawo angafune phatikiza Malawi wonse. Chimene chingalemekeza anthu amenewo ndi composition ya anthu amene akachite kafukufuku. inu mmafuna mutakhala ndani mmene anthu akakhala otani? Izi ndikukhulupirira kuti ngakhale zaperekedwa maganizo ku nyumba ya malamulo mukhoza kuona kuti pamabwera maganizo amene anduna amanena kuti ine anduna aja ndi munthu mmodzi amene anasankhidwa chitasangalatsanso munthu mmodzi kuti awasankhe iwowo. Kusonyeza kuti choganiza cha munthu mmodzi ndi kulangiza kwa munthu mmodzi ngakhale kuti ndiye chinthu chabwino kwambiri, koma ali ndi ufulu opanga maganizo amenewo. Koma chimene Amalawi angalakalake kudzera mu process yomva maganizo a anthu, chimenecho chikatengedwa seriously, ndikukhulupirira kuti Amalawi adzalemekeza chotsatira kafukufuku amene. Ndendo apemphe akuboma kuti akadzakhazika njira imene iwo akuyikuwira kwambiri nkuyisapota kwambiri, khala ngati achingiratu kuti Amalawi sangapereke maganizo awo amene angafunire kafukufuku achitikire, pamenepo padzakhala poyambirira pa Amalawi kunena kuti bwanji mukakamira njira iyi. So ndi chinthu chabwino kuti Amalawi awaleke kapena azapha kuboma akhale oonesa kuti alomasuka mu njira iliyonse yakafukufuku, kuti ayi ngati Amalawi akuti bwanji president atakhazikitsa kafukufuku yochokera mu ofisi mwawo mopatsidwa mphamvu ndi constitution, Amalawi akatero tivomera kuti zitero. Ngati Amalawi atati koma kafukufuku achitikire ku nyumba ya parliament kumene kumakhala anthu achipani, ayi tivomera kuti zitero. Koma mukafulumira kuthamanga Honorable Namalomba kuboma kumanena kuti ayi ifeyo tikuona kuti njira yabwino ndi pamenepo mpena Amalawi adayambirenso kumanena kuti mwatsamira njira imodzi bwanji, popeza nkhale opanga malamulo constitution mukuganiza kwawo adaperekanso mphamvu zoti zikhazikiziretu m'malamulomo zokuti ukhoza kukhala kafukufuku okhazikitsidwa ndi president. Ndevina kupempha kwanga ukhale kumeneko, ife tilibe mantha, koma akuboma adziweza kuti chiyambi cha credibility ya kafukufuku chiyambira pa anthu amene akhale mkafukufukumo ndi zonse zozungulira kafukufuku ameneyo. Chabwino akunkuwira kuti ndingankhulepo amenepo tayankhulanipo tipite kwa Felix Njawa. Honorable, ripoti imene kafukufuku amene tikunena kuti sadachitike bwino adachokera kumphamvu za president, sanene kuti popeza president ndi ndani padakali pano, koma zidachokera kwa president amene mu constitution imampatsa mphamvu. Kafukufuku adachitika ndipo kafukufuku sadachitike bwino, sadachitike bwino, tonse tikuvomereza. Ndiyeno potiti amene akunenera kunkuyu mukuti ayi paliso njira ina yoti president anakathanso opanga kafukufuku, pamapeto pakenso zidzakhalanso ndi mavuto omwewo omanena kuti sadachitike bwino, chifukwa kapangawo amakhalake anthu ake omweomwewo, anthu ake omweomwewo mupezone kuti anthu ako ndi omweomwewo ndithu akapangewo. Enanso ali momwe mu system momwemo, ali mboma momwemo amenewo adakapange kwawo zoti kapange ndifa president sulakakhala pa office pa desk ndikumaitana munthu aliyense nkumafunsa mafunso ayika nkhani imeneyo kayayika kwa anthu ena ndi ena ali maudindo omwe adakali momwemo anthuwo amenewo ena aso aguzidwa maudindo momwemo ndi nkhani imeneyi. Ndeno singakhale chabwino ndifa chonena kuti pamafunika ndithu anthu ambiri ali conflicted iso ena, ndipo pafunika anthu ena ake amene bungwe lina lake pena mbali ina yake yakuti sikukhudzidwa ndi zimenezi. N'chifukwa chake apresident anena kuti nkhani imeneyi yapangidwa kale ku executive ipite ku parliament. Ku parliament ikonso kuli malamulo opanga kukhazikitsa kafukufuku ngati ameneyo, ndipo malamulo iwowa kunkuyo a Congress a UTM ifenso tonse tili komweko, ndipo malamulo timapangira tonse limodzi, ndipo pokakhazikitsa komiti imene tikaonetsetsanso tonse takhala pamodzi. Ndi njira yabwino chifukwa choti kuti uku tikapita ku executive mwina zapezana kuti memu chatasiyamu a UTM sinayikemo mmenemo, amali Congress party enanso sadaloyemo mmenemo, anthu ena ndiye osiyanasiyana amene akukhudzidwa ndi nkhani imene kapena anamalira kapena anafedwa kapena achibale sinayikemo mmenemo. Ndesi khala bwino singakhale balanced, ikhala ngati yapanga skewed mbali imodzi ena taasiya. Koma tikapita ku parliament
aliwonse akakhala mmene muja komanso komiti imene ikakhaleyo ikapanga kuti ino ikapirenso ntchito ndi ma experts osiyanasiyana idzitana anthu aja akamakana kubwera izipanga sabupina mphamvu zimene zikhala kumeneko ndeni muona ngati una kuti itayeserako yaku executive tisataye nthawi ndi nkhani imeneyi apresident atikomera anena kuti tipangenso aku parliament tiyeni tipangenso tisakhale tikuopa ku parliament kuno kuti parliament singakwanitse nkhani yake tu yadzulo inali imeneyo yakuti anzathu amale congress party akuti nkhani isabwere ku parliament chabwino yes akunkuyo ene ndimanena zija molangiza mwaulere zija kuti akuboma achipese kusachalika mwansanga mo different njira imodzi imene achitirana awo tuterefe ndi maganizo amalawi enanso akhoza na maganizo awo timuuza kanthu olemekezeka na Malomba mutakhala timasiku kuti ngapo muungetserera kuti amalawi mesa tapusa kuti panopa amalawi ndikwamva mmene akuyankhulira amalawi akunena kuti tidilikirenso mesa amalawi akutokoza kuti ndi yake yabwino chomwe apatu ndikunena kuti izi tikukulangizani ulere amalawi tikungotaka yankhula nkhani yachitika dzulo iyi ndipo fika lero mwapereka njira imodzi imene mukuti ina tafusa njawalawo kuti no chabwino samalawa kuti ndikire tione njira zingapo chabwino akukuyu tikuthokozeni fa chokhala nafe program ya lero ya kulinja ana Malombaso tikuthokozeni.